Borom ganang Trip Kumariang Sait Kanchanpur ni emere bo achugoi tongdia phiaba obinio amtai rongni no rama hamya eba ke rama gei aborongni jungjano thangoi naika sakbai thang eba ke lama rok suramboi tongo nukhana norok camera ni buskango phiaba berai no sakbai thang saktharoi no rama samung khailiboi tongbani nukjagoi phayo bahai no juda thayo hangei nayoi no tongo nayoi khaliwoi bo tongo se karei naitongni jatini khorangni bukhatoi Suramboi